Irido ang sarong lalaki makalis na pagsasaksakon sa Pilar, Sorsogon, alas 3:45 nin hapon kanakaaging Domingo, Enero 21. Pigbisto ni Police Staff Sergeant Jesus Angelo Ariola ang biktima na si Romnick Bayina I. Perete, mantang ang sospek binistong si Roberto Romero I. Hatud, na parehong residente Campurok 5, Barangay del Rosario. Nagluluwas sa investigasyon na kainuman man sa nakan biktima ang sospek, na parehong naimbitaran sa sarong okasyon sa nasambit na barangay. Pigsasabi kaya na naghahagad ning sigarilyo ang sospek sa biktima. Day subot ini napaunrahan kan biktima, huli tamayo naman ining sigarilyo hasta sa magkapikunan. Makalis ang komprontasyon, uminuli subot ang sospek asing kuminuan ning kutsilyo. Dangang pagbalik sa inuman digdi na pinagsasaksak ang biktima. Nung mga bandang alas 3 na, lasing na, nasa sigarilyo daw, nagkakapikunan, para hindi daw binigyan ng sigarilyo. Tapos, parang alas 4, ganun daw, nagkakapikunan na. Tapos, nagsabi siguro si Roberto na, saksakong kita dyan saksakong ko ka. Nagsabi man daw, siguro daw ngayon, di nag-usan. Tulos man na naarestar ang sospek bakalis na personal na magsuko sa saindang barangay. Unang-una, dapat, drink responsibly, dapat. Alam mo yung dosage mo, tapos kung sino yung dapat na mga kausap ay parang harap mo, doon ka lang, doon sa limit na yan. Kasi minsan, sa inuman, sa halo-halo na, magkakaiba na yung prestisyo, mga gusto nila, kaya sila nagtatalo-talo. Naatubang sa kasong frustrated homicide ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.